Ann an Uibhist a Deas, bidh a' bhuidheann trèanaidh Cothrom a' ruith cùrsa air a bheil Sgilean Beatha. Bidh na daoine air a' chùrsa a' togail chleachdaidhean a bhuineas dhan dùthaich, nam measg feadhainn a dh'fhaodadh a dhol a-mach à bith san là an-diugh. Sa leasan an-diugh, seallaidh Aonghas Dòmhnallach mar a nì thu feannagan buntàta. Mar a b' àbhaist, chaidh an dèanamh air an talamh bhochd air taobh an ear an eilein. Ach thathar a' toirt seachad an taisbeanadh an-diugh air talamh nas fhasa air an taobh an iar aig Tobha Mòr. An toiseach, thèid meudachd is cumadh na feannaige a chomharrachadh. A' cleachdadh sreang airson stiùireadh, gearraidh Aonghas loidhne san talamh le spaid. An uair sin, bidh thu a' tionndadh nam bloc dhan mheadhan. Bho chionn fhada, bhiodh sin air a dhèanamh le cas-chrom. Ach an-diugh, tha Aonghas ga dhèanamh leis an spaid. Aig an aon àm, tha Seonaidh Ailig ag obair air loidhne air an taobh eile. Tha an talamh furasta gu leòr, agus cha toir an dithis dhiubh cus ùine son an dà thaobh fhaighinn deiseil. Tha mi a' dol a-null ga iarraidh. Agus a chleachdadh. 'S e an ath cheum a bhith a' lìonadh meadhan na feannaige. Tha i an uair sin deiseil. Fiù 's mura h-eil i a' coimhead buileach ceart air a' mhachair ri taobh an iar an eilein. Tha an t-ionad trèanaidh fhèin aig Cothrom nas fhaide gu taobh an ear an eilein. Tha an talamh garbh le clachan gu leòr. Ach chaidh aca feannagan a dhèanamh ri taobh an togalaich. Agus chuir iad buntàta ann na bu tràithe sa bhliadhna. Tha pròiseact eile aig sgioba Sgilean Beatha airson planntaichean a chur air làrach an ionaid. Tha seo airson eunlaith agus cuileagan is biastagan eile a bhrosnachadh, gus taic a thoirt do bhith-iomadachd san sgìre, no biodiversity, mar a chanas iad sa Bheurla. Leis mar a tha an talamh cho cruaidh, chan eil an obair seo furasta. Nas fhaide air adhart sa bhliadhna, tha am buntàta air fàs. Tha e deiseil airson an togail. 'S dòcha nach eil cus dhiubh ann. Ach chan eil iad dona nuair a chuimhnicheas tu an talamh san deach an cur, gun todhar sam bith. Tha fear no dhà ann a tha mòr, agus tha gu leòr ann airson a h-uile duine a bhiathadh. An luchd-obrach aig Cothrom agus na h-oileanaich gu lèir.